Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah batel ókkolore, batel ókkolor zagat nizaibói. Báfo abar bídiyo hoiyé de ín soó. Zoillar dhiyar mazé dhahati goijjé dé, mozulum ókkolor zulum Allah bordac goijjé né, onora soón. Uúne manúic bañdí rakí rakí 1 lak, 2 lak, 50,000, 30,000, 40,000. Onoráre arekkán sóiyi hotá hoói. Zoillar dhiyattún goto sátta, tiri goto sáttat 60,000 thiañ di duwá manúic súrai añár femilir. 60,000 thiañ di fukkulor manúic. 60,000 thiañ, Bangla thiañ, 60,000 thiañ di súrai de. BDR zetót fargarái diye, itará loiyóre raikké, itará tennaf diyóre bañdí rakí 60,000 gua thiañ loiyé duizonottún. Toi céc forzai egena, guccí, suna, zañdi, folana, dosona, eén teén gorí 60,000 gua thiañ diyóre súrai diya. Nam no hoóidde eri onora ín buzí faribán. Zar zar egenaré súraiyé tete hoói fare de eri. Toi mozulumor dua hodin endila kobul ói de eriya. Fañs zon basi asé de, uúnota basilé no base fán. Asóle mozulumor dua rot sára kobul hoódde, 60,000 gua thiañ dola félaiye. Onoráttu keén ladde Bangla thiañ 60,000, 60,000 ere 60,000 hoó. 60,000 hoóidde ekkána búl óileyo ba, añára Ruáingga bacát 60,000 loiyé de. Toi uúne loiyé de ere thiañ ya hoborot loi zai faijjé né? Basi faijjé né, thiañ ya basaiyé né, thiañ hoborot zaibo né? Dalali doromor goró goi. Étolla ín beggúnore félai di, Arkan Ruáingga Salvation Armyr fáñti zuddó jahad goró goi. Itará Mog maronor fore, Miyalainga kuñirite Mog maronor fore, ARSA lla jahad abar cúru goríbo, zuddó abar cúru goríbo. Kintu ekzon Arkan Ruáingga Salvation Army mujahid incállah fissá no zaibo. Kiyá? Agagura cantonment accíl de thaimot mazé, Boural foijjonto, Antala Bottala, Nemre tai nai óite foijjonto, Nemre Toum óite foijjonto. ARSA zaga zaga boi boiyóre manúic ókkolore, zalem ókkolore attack goijjé. Aziya Mog bagi elaka inot asé de, ehóno baki asé. Zalem hókumotolla attack goijjé de ere, Mog bagi attack gorí taráre duñrai faribó, en zibonot biccác no goríba. Kiyá? Tarár fúañti Allar modot asé, Allar sáaijjo asé. Allah zar fúañti táke, itaráre duniyair honó kessú kessú gorí no fare. Yián onora biccác goró goi, meherbani gorí ore. Moge military 200, 300, 400 foijjonto military gíri gíri óre ham goijjé de udda, lorai goijjé de udda. 16-18 zon ARSA loi thiki no fare, onora tún yat táibo falla na. Gunafara ziyán Anobó no farar fosintu, ziyán góthona óil, hocó tanik fusár gorí son. Añí nize accílam, incállah, onorar dua. Ettóttor gas ókkol siri félaiyé de, Allah taala hefazot goríle honíkka kessú gorí no fare. Yiánor nam iman. Zibá Nomrud adde Ferounore dhufáiyore maijjé, Nomrud, Feroun, Abu Jahel, Soddatta, Karuinna, uúnottú sobok hásil goró. Yárfore ze decót asó, e decór 17 bosór kemota goijjé de, aina górot manúic maijjé de, moótte maf kúzibálla, sabi loibálla, górot mazé raindá bát háibálla cómoi no fa de, ibáttún sobok hásil goró. Ze decóttun hotá hoóir, e decór beçi bagi óide, sob iín óilde sobok hásil gorá foribó. Iín sai sai 17 bosór manúic ólore matito no de, alem ulamaré matito no de. Zongi hoói hoói mujahid ókkolore maijjé. Muhúrtor bútore decóttu zagói foijjé. Iyá Arkanor zobinor mazé zodi ettefak zodi óde óito gile, ekeboddó óde óito gile, Allar hókumore zodi bastobayon goró de óito gile, Rosulor torika loiyóre zodi goijjó de óito gile, zalem ókkol incállah dágoi foribó, dágoi foribó, dágoi foribó. Allah taala bekkúnore cóhidor moot óibálla, sinattú bulut foriyóre cóhid óibálla Allah bekkúnore monzur gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.